Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа! Мызктәи аԥсшьара ашьҭахь ҩаԥхьа аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Нанҳәамза иалагӡаны ҳтәылаҟны имҩаԥысуаз аспорт хҭысқәа аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» аҳәаақәа ирҭагӡаны дырзааҭгылон ҳакорреспондент Аслан Џьопуа. Ажәа имоуп иҳаҩсыз амзазы имҩаԥысыз еиҳа иалкаахаз аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵаразы. Агәырӷьара ду зцыз «Свим Сухум» захьӡыз аӡсаразы ҳаицлабрақәа мҩаԥысуан нанҳәа 8 рзы Моко пляж аҿы. Ари аҩыза аиндаҭларақәа хынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи, сынтәа ҳалахәылацәа рхыԥхьаӡара акырӡа иацлеит. Аиндаҭларақәа рҿы зегь реиҳа ицәгьаз, насгьы ихадаз ҳәа иалаҳкаар ҳауеит Аҟәатәи аӷба кыдгыларҭа инаркны Моко пляж аҟынӡа 2700 метра иҟаз абжьаҵараҿы 27-ҩык аӡсаҩцәа рхы зладырхәыз аиндаҭлара. Ари аҩыза аицлабрақәа мҩаԥыслоит есышықәса. Аԥсны агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ, ҳаԥқьаҭ ду азы Европа ачемпион Амина Аншԥҳа аспорт клуб Аҟәа ҳакортқәа рҿы нанҳәа 11 аспортсменцәа қәыԥшцәа лԥышәа рымадаразы амастер-класс раԥхьаӡа акәны имҩаԥылгеит. Аԥқьаҭ асыҩцәа қәыԥшцәа азҿлымҳарала иазнеит. Амина лажәақәа рыла, ари амастер-класс агәалаҟазаара бзиа лнаҭеит, илгәаланаршәеит раԥхьатәи лшьаҿақәа. Лара илҳәеит ари аҩыза агәыҳалалратә усмҩаԥгатә акыр дшазхәыцуаз, аԥхьаҟагьы уи аҿы дшаанымкыло, илылшо зегь шыҟалҵо Аԥсны ахьӡ аҭгаразы. Имҩаԥган астол ԥқьаҭымпыл азы Афедерациа Аԥсны раԥхьатәи ахада Омар Кәарҷиа игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи атурнир. Уа рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи ҳакомандақәа рыдагьы Урыстәылантәи аспортсменцәагьы. Иара мҩаԥысуан ԥхынгәы 12 инаркны 23-нӡа. Аԥсны астол ԥқьаҭымпыл адырҩа азҿлымҳара арҭоит. Аицлабрақәа рҿы хыԥхьаӡара рацәала алахәылацәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшуан. Аспортсменцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ас еиԥш ҳаиндаҭларақәа. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш инадҳәаланы, Очамчыра имҩаԥысит анапылампыл азы ахацәа рыбжьара атурнир. Иара мҩаԥысуеит 2008 шықәса инаркны Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵеижьҭеи иааиԥмырҟьаӡакәа есышықәса. Ари аиндаҭлара жәларбжьаратәи атурнир ҳәа астатус аман, аха сынтәа еиуеиԥшым ҳамзызқәа ирыхҟьаны зхы алазырхәыз Аԥснытәи ҳакомандақәа быжьба роуп. Нанҳәа 3 инаркны 13-нӡа Анатоли Карпов ихьӡ зху ашахматтә школ аҿы имҩаԥысуан 17-тәи жәларбжьаратәи ашахматқәа рзы афестиваль «Аԥсны Open Аҟәа 2020». Аицлабрақәа рхы аладырхәит 40-ҩык инареиҳаны ашахмат асыҩцәа. Хәыҷи-дуи зегьы ҭакԥхықәрала иазнеит ари афестиваль. Иубарҭан ашахматқәа ҳтәылаҿы адырҩа азҿлымҳара шарҭо. Иара еиҿкаан Аԥсны ашахматқәа рзы Афедерациа рнапхгарала. Иара убас Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы ҳаилаки аҳҭнықалақь администрациа адепартаменти рфинанстә цхыраарала. Аԥсуа боксиор Игор Ҳадлеиба WBO аверсиа ала ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпион, акикбокс азы адунеи ахраҿа иаԥсахахьоу, изныкымкәа Аԥсни Урыстәылеи ирчемпионхахьоу, Урыстәыла аспорт азҟазахаразы иакандидату, нанҳәа 22 рзы имҩаԥысыз Урыстәылатәи абоксиор Кантемир Каложокови иареи реиндаҭлара еиҭахарыла ихыркәшахеит. Игор изы ари 11-тәи еиԥылароуп, урҭ рахьтә ҩаба дыриааихьеит. Иара убас ажурнал Про Бокс аверсиа ала СНГ-и славиантәи атәылақәеи ирчемпиону Бадал Чежиа нанҳәа 22 рзы имҩаԥигаз аиндаҭлараҿ Крымтәи абоксиор Сергеи Кожухов иҿы даҵахоит. Иара апрофессионалтә ринг аҿы 12 еиԥылара мҩаԥигахьеит, урҭ рахьтә жәынтәы даиааихьеит, ҩ-еиԥыларак еиҭахарыла ихиркәшеит, знык даҵахеит. Даҽа ԥсуа боксиорк WBA Continental атитул зҽаԥсазтәхьоу, жәларбжьаратәи аспорт азҟаза, ҩынтә Урыстәыла ачемпионат аҿы аџьаз медал згахьоу, Урыстәыла еизго акоманда иалахәу Харитон Агрба убри амш аҽны дықәгылон Казань. Урыстәыла ахаҭарнак Сослан Тедееви иареи еицлабуан. WBS аверсиа ала аӡбаҩцәа рҳәоу еиқәшәарала аиааира игеит Харитон Агрба. Имҩаԥысит Аԥсны аспорт азҟаза, еиуеиԥшым жәларбжьаратәи атурнирқәа рылахәыла, изныкымкәа аԥхьа ахәҭыԥқәа аанызкылахьаз Ҳаинар Кәыҵниа игәалашәара иазкыз абокс азы жәларбжьаратәи атурнир. Иара раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуан. Ари рхы аладырхәит Аԥсни Урыстәылантәи 32-ҩык аспортсменцәа қәыԥшцәа. Алахәылацәа зегьы гәахәарыла ирыдыркылеит Аинар игәалашәара иазкыз аицлабра. Атурнир еиҿкаан Ҳаинар иҩызцәа раԥшьгарала. Иара мҩаԥысит нанҳәа 29 рзы Аҟәа, Диоскуриа аԥшаҳәаҿы. Аҳҭнықалақь аҿы ԥхынгәы 21 инаркны нанҳәа 7-нӡа имҩаԥысуан ҳтәыла аминистррақәеи аусбарҭақәеи злахәу ашьапылампыл азы ҳабзиабаҩцәа рыбжьара ҳатурнир. Уа рхы аладырхәит 23 команда. Ари аҩыза аицлабрақәа мҩаԥысуан раԥхьаӡа акәны, Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак аиҿкаарала. Афинал аҿы еиқәшәеит Аԥсны атәылахьчареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ҳакомандақәа. Атурнир цанаҵы иҟаҵаз азеиԥш еихшьаалақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Гәылрыԥшьтәи администрациа акоманда. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Аԥсны атәылахьчара ҳаминистрра. Атурнир аҿы аиааира ргоит, ахраҿагьы иаԥсахоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Нанҳәа 6 рзы имҩаԥысит Кубок Чёрного моря захьӡу абокси акикбокси рзы ахәаԥшратәи аиндаҭларақәеи, иара убас арҭ аспорт хкқәа профессионалла знапы алаку ирыбжьара ҳаиԥыларақәа. Ари аҩыза аицлабрақәа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Аҟәа ақалақь администрациа аҿари аспорти русқәа рзы адепартаменти Аԥсны акикбокс азы афедерациеи рнапхгарала. Атурнир мҩаԥысуан ПВО аԥсшьарҭа ҭыԥ аҳауа цқьаҿы. Уи рхы аладырхәит абокси акикбокси рзы зынӡа 24-ҩык аспортсменцәа. Аицлабрақәа иаадырԥшит арҭ аспорт хкқәа Аԥсны аӡәырҩы ҳазҿлымҳара шарҭо. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа имҩаԥнагаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Николаи Шевгениа игәалашәара иазкыз аиццаразы аԥхьахә агаразы ҳаиндаҭларақәа хыркәшоуп. Аицлабрақәа мҩаԥысуан Аҟәа ақалақь амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы ҩымш, нанҳәа 18 инаркны 19-нӡа. Уа рхы аладырхәит 140-ҩык аӡцаҩцәа қәыԥшцәа. Урҭ зегь иаадырԥшит азыҟаҵара бзиеи аԥхьахә агаразы агәаҳәара дуи. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш инадҳәаланы, Аԥсны асамбо азы афедерациа раԥхьаӡа акәны имҩаԥнагеит аԥслымӡ аҿы ахьыԥшымра «Ахраҿа» захьӡу иаарту ареспубликатә турнир. Иара мҩаԥысит нанҳәа 26 рзы Мокко пляж аҿы. Ахьыԥшымра «Ахраҿа» агаразы еиндаҭлон 25-ҩык аспортсменцәа инареиҳаны. Ари атурнир еиҿкаан аҳҭнықалақь ахадара аҿари аспорти русқәа рзы адепартамент ацхыраарала. Алахәылацәа зегьы зҿлымҳарыла иазнеит аицлабра, алыҵшәа бзиақәагьы аадырԥшит. Ихацыркуп ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿа агаразы аицлабра. Уи иалахәуп ачемпионат аҟны ихәмаруа акомандақәа быжьбеи, иара убас акоманда ҿыц Цандрыԥшьтәи «Саӡ». Ашьапылампылтә лига аиҳабы Витали Федоренко излаицҳауа ала, акомандақәа зегьы еицыхәмаруеит, иаҵахақәаз алашәшәалоит. Афинал бжахь инеиуеит иаҳа иӷәӷәоу ԥшь-командак. Ашьапылампыл азы ахраҿа хада агаразы афиналтә еиԥылара амҩаԥгара арбоуп абҵара 8 рзы. Ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат актәи аикәшара хыркәшоуп. Уи алҵшәақәа рыла актәи ацәаҳәаҟны игылоуп Аҟәатәи «Нарҭ», 18 кәатал амоуп. Уи иашьҭанеиуеит Гәдоуҭатәи «Риҵа», 15 кәатала. Ахԥатәи аҭыԥ еиҩыршоит макьана Аҟәатәи «Динамои» Гагреи. Ашьапылампыл азы Аԥсны еиҳау алига инаҷыдангьы ааигәа имҩаԥган Ҷлоу ақыҭа аҳаблақәа рыбжьара ачемпионат. Уи иацыз алахҿыхреи агәалаҟазаареи жәларбжьаратәи чемпионатк иаҩсуан. Ахәмаррақәа анцоз ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа ақыҭауаа маҷымкәа иаднаԥхьалон. Афиналтә еиԥылара дазааҭгылоит Асида Саӷриаԥҳа. Аспорт традициақәа ныҟәызго Ҷлоуаа ианакәызаалак ақыҭаҿы аҿар еидызкыло аспорттә еиндаҭларақәа еиҿыркаауеит. Ақыҭаҿы ашьапылампыл, анапылампыл, аҽыбӷаҟазара уҳәа изларылшо ала ақыҭа ахьӡ ӡырыргоит. Араҟа жәшықәса ибжьамыжькәа имҩаԥырго аицлабрақәа иреиуоуп ашьапылампыл азы ақыҭа чемпионат. Ҷлоуаа ҳабла-ҳаблала рҽеиҩшаны хә-командак рҽаладырхәит сынтәа. Аражәпара, Абаагәара, Ажаныхәашҭа, Аимара ҳабла, иара убас Лаганиахә. Ас еиԥш аиндаҭларақәа мҩаԥган ақыҭа аиҳабыреи аҿари рыцхыраарала. Убри ижәбо зегьы дара рхала еиҿыркааз ауп. Ара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Ҷлоу иқәынхо аҿар иалҵны ақалақьқәа рахь ицахьоу аԥхьаагьы ацҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Нас иара Ҷлоу жәҳаблак ыҟоуп, аҳаблақәа зегьы алахәым, аха ҳаԥхьа сгәы иаанагоит иҵегь ҳҽеиҵаҳхып ҳәа. Ашьапылампылтә еиндаҭларақәа мҩаԥысын ҩымчыбжь ирылагӡаны, уи алҵшәақәа рыла афинал аҿы иԥылеит Аражәпареи Жаныхә ашҭеи ршьапылампыласҩцәа. Арԥарцәа аилҟьареи агәазыҳәареи аадырԥшуан ашьапылампылтә дәаҿы, ампыл аимдараҿы аҩ-ганкгьы рхы бзиан иаадырԥшит. Ахәмарра актәи азыбжа нахыс еиҳа изықәҿиоз Аражәпара акоманда акәын. Ас еиԥш аныҳәатә гәалаҟазаара зцыз аспорт усмҩаԥгатә гәахәарыла ирыдыркылеит ақыҭауаа. Дара иазгәарҭоит ари аҩыза аиԥыларақәа аҿар рацәа шеиднакыло. Аҵыхәтәантәи 5-6 шықәса ҵуеит иаҿуижьҭеи. Аибашьраҟны иҭахаз зегьы-зегь рыхьӡала ҳәа абри мҩаԥыргоит, убри ахәыҷқәа ишьҭыхуа афлагқәа кны, абас иадгыланы иахьыҟоу ҳара аиҳабацәа ҳзыҳәан краанагоит ҳәа сгәы иаанагоит абри. Ачемпионат аҿы 2:0 ҳәа ақыҭа иачемпионцәахоит Аражәпара акоманда. Иазгәаҭатәуп дара хынтәны аицлабра ишачемпионцәахахьоу. Ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Абаагәара акоманда аҵазырхыз Лаганиахә. Анаҩс имҩаԥысит анашьара ацеремониа. Уаҟа иалкаан иреиӷьу ахәмарыҩцәа Аслан Џьапуа, реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз Шабаҭ Адлеиба, иреиӷьу амбахьчаҩ Хьымца Чаблах. шықәса анысхыҵуаз афутбол сыхәмаруан, алицеи азын сыхәмаруан, Геч ҳәа иахьӡын. Уажәы Агәыӡера азы сыхәмаруан, Спартак ахьӡын ҳкоманда. Иҭабуп ҳәа расҳәоит атурнир бзиа иахьа иҟарҵаз. Ҷлоу ақыҭа аспорт аҿиараҿы адгылара арҭеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Аиааира згаз акомандақәа ирыдырныҳәалеит аспорт еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Беслан Карчаа, Очамчыра араион аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак аиҳабы Ҭемыр Ԥачлиа, атурнир аиҿкааҩ Алик Адлеиба. Уи ахартәы иоуп, абас, Ҷлоу ақыҭа ачемпионат ахьеиҿыркааз ирыдысныҳәалоит, иахьа, зҿлымҳара бзиа аҭаны абас имҩаԥыргаз жәамш рыҩныҵҟала Аԥсны ақыҭақәа, Аԥсны араионқәа зегьы рзыҳәангьы ҿырԥшыгоуп, зегьы, Ҷлоу иаарҿыԥшны абас аицлабрақәа мҩаԥыргоит, сгәы иаанагоит. Адунеи зегьы аԥсуа-абазатә конгресс ахаҭарнакцәа Очамчыра араион ақыҭақәа ацхыраара рырҭоит. Уажәы ачемпионат ахь ааԥхьара анроу, хымԥада, мап ацәырымкит. Конгресс ахьӡалагьы нас абра ҳамҭақәак хәыҷқәак иааҳгеит, иаиааиуа зегьы аманшәалара рзеиӷьасшьоит, аха абри аҳамҭақәа иаиааиуа акоманда ирзашоит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аҵакы ду ацуп ҳәа агәаанагара сымоуп, избан акәзар, аспорт мацара ақалақьқәа рҿы акәӡам, ақыҭарақәа рҿгьы иҿиалар, агәабзиара азыҳәангьы ибзиоуп. Аиааира згаз акомандақәа аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан амедалқәеи ахраҿақәеи аԥаратә ҳамҭеи. Агәалаҟазаара бзиа зцыз аспорт усмҩаԥгатә хыркәшахеит аныҳәатә концерт ала. Асида Сагариа, Руслан Орлов, Аспорт адунеи. Аԥсны еизгоу ашьапылампылтә команда ҩаԥхьа жәларбжьаратәи ахәмаррақәа ирзыхиоуп. Цәыббрамза 25 рзы Аҟәа ақалақьтә стадион Динамо аҟны имҩаԥысраны иҟоуп Донецктәи Жәлар Республикеи ҳмилаҭ шьапылампылтә командеи реицыхәмарра. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Аҟәа иаартуп ахәыҷтәы қәыԥштә шьапылампыл азыҟаҵаҩцәа реиҩызара ашьҭыхразы онлайн ахархәарала акурсқәа. Уи мҩаԥыргоит Санкт-Петербургтәи аклуб «Зенит» азыҟаҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы ацентр ахаҭарнакцәа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи Санкт-Петербургтәи ашьапылампылтә академиа «Зенит»-и рыбзоурала еиҿкаан ахәыҷтәы қәыԥш шьапылампыл азыҟаҵаҩцәа рзы акатегориа Д иаҵанакуа онлайн акурсқәа. Арҭ азыҟаҵарақәа ирхысуеит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы ахәыҷқәа аус рыдызуло 27-ҩык азыҟаҵаҩцәа. Академиа «Зенит» аҟны иҟоу азыҟаҵаҩцәа бзиақәа зегьы, ҳара ҳзыҟаҵаҩцәеи дареи аимадара рыбжьаҵаны, иақәнаго адыррақәа рыҭаны, ҩымчыбжь абас аимадара рыбжьаҵаны, иаҭахқәоу зегьы ианҵаны, ҩымчыбжь рыҩныҵҟала аҵара роуразы абри аҩыза аусқәа уажәы мҩаԥысуеит. Аԥснытәи ашьапылампыл азыҟаҵаҩцәа онлаинла аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, ашьапылампылтә клуб Академиа «Зенит» аиҳабы Анатоли Давыдов. Иара убасгьы ҳазыҟаҵаҩцәа аманшәалара рзеиӷьеишьеит Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, хәынтәны Урыстәыла ачемпион, УЕФА ахраҿақәа рыхраҿа хада ириааихьоу, Урыстәыла еизгоу акоманда далахәны Европа ачемпионат аҿы аџьаз зҽаԥсазтәыз Андреи Аршавин. Онлайн азыҟаҵарақәа хациркит «Зенит» аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Максим Нифонтов. Актәи амш азы изхысуаз алекциақәа иреиуоуп ахәыҷтәы шьапылампыл ароли асоциалтә ҵаки, ҳарҵаратә принципқәа, урҭ рформақәа, рметодқәа рықәныҟәара. Аԥсны анҭыҵ аусура уҭахызар, Аԥсны анҭыҵ аҟынтәи ахәыҷқәа ара иааны ихәмарц рҭахызар, азыҟаҵаҩ нас категориала иҟоуп, абри афутбол аҿы ашьапылампыл асра акатегориақәа ыҟоуп. Убарҭ зегьы уоураз азыҳәан абри аҩыза акурсқәа уахысроуп. Сергеи Юрьевич Морозов ҳәа абри академиа «Зенит», абри азыҟаҵаҩцәа ахантәаҩра ззиуа ауаҩ иоуп. Нас Аԥсны аҩыза дуӡӡа, Аԥсны азыҟаҵаҩцәа рзыҳәан аусумҩаԥгатәқәа аҟаҵара азыҳәан иазыхиоу уаҩуп, ҳара ҳҩыза иоуп. Онлайн алекциақәа мҩаԥыслоит ҩымчыбжь. Урҭ шхыркәшахалак еиԥш, азыҟаҵаҩцәа ирыҭахоит Урыстәыла ашьапылампылтә еидгыла ишьақәнарӷәӷәаз алицензиа. Иара убасгьы ашьапылампылтә клуб «Зенит» анапхгаҩцәа ихадоу ахәҭа ашьҭахь хара имгакәа Аԥсныҟа иааны апрактикатә зыҟаҵарақәа рахь ишиасуа азгәаҭоуп. Асида Сагариа, Руслан Орлов, «Аспорт адунеи». Цәыббрамза 19 рзы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихраҿагаразы аҽырҩра. Апрограмма иарбоуп еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны ашьацқьа злоу аҽыҩқәа реиндаҭлара. Убри инаҷыдангьы амилаҭ ҽыбӷаҟазаратә хәмаррақәа рымҩаԥгара арбоуп. Аслан Камлиа иҽыҩ Скай Лорд ааигәа Ростовтәи аипподром аҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит. Сынтәатәи аҽырҩратә сезон аҟны ари аҽыҩ қәҿиарала иқәгылеит. Уи аԥхьаҟа актәи аҭыԥ ааннакылахьан Краснодартәи аипподром аҟны. Скай Лорд бжьынтә иҩхьеит, ԥшьынтә актәи аҭыԥ ааннакылахьеит, ҩынтә аԥхьахә ҭыԥқәа агахьеит. Убасгьы ааигәа Краснодартәи аипподром аҟны араб ҽыжәла иаҵанакуа аҽыҩқәа ахьеицлабуаз актәи аҭыԥ ааннакылеит Ахра Ашәба иҽы Сириус. Жәҽык ахьеиндаҭлоз 1200 метра Сириус иаԥызгоз ҟамлеит, аԥхьа ишгылаз иааит. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы. Шәацыз еснагь аспорт адунеи, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы. Абзиараз, аҵх алԥха шәауааит.